Se riprendo i quadri di suo suocero, le do... Va bon, 9:30. Ok, ciao. Ok, una domanda, voi non abitate questa casa? No, no.